Nyob zoo, hnub no yog hnub vas thib 26, lub 4 hli ntuj, xyoo 2020, los nag loj kawg. Los nag loj tiag tiag, tsis paub mus dab tsi li. Kuv pom lawv tso ib co duab nyob rau hauv Facebook, los ib co qe lawg loj loj zoo nkaus li cov kab mob corona. Cov qe lawg no txhais tau hais tias heev kawg, heev kawg npaum cov kab mob corona no na. Cov qe lawg ntawd mas xa rau niam txiv pej xeem tej tsev khaub hlab tag, puas tsuaj tag, xyov tes yog los ncaj leej twg lub tsev yuav nkaum qhov twg. Pab hlub lawv kawg, yog cov corona ntawd los ncaj leej twg lub tsev lawm ces yeej yuav kawg puas tsuaj. Xyov tes ob hnub no lawv cov vaj tse lawv ua puas tau tau, hnub vas thib 24 ntawd kuv pom na. Hais tias hnub no los twb tav su lawm, nag yeej tsis tu li. Tab sis ntawm peb no zoo qhov ntuj ho tsis los lawg, ntuj ho los nag xwb. Kuv tseem xav hais tias kuv lub tsev no yog los lawg loj npaum li ntawd xyov tes yuav mus nkaum qhov twg thiab lauj. Cov niam txiv kwv tij neej tsa, xyoo no yog tias leej twg ho cog liaj cog teb, cog nplej cog pob kws tej tas mas yuav zoo na, ho yog cov tsis tau cog li peb cov no mas tsis tau hlawv li na. Xyov tes na yuav noj dab tsi na, corona los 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 thiab lawv caiv caiv thiab muab kev kaw tag lawm, xyov tes yuav noj dab tsi. Xyoo tom ntej no xyov yuav nrhiav dab tsi noj li cov kwv tij na. Seb nej muaj lub laj lim tswv yim dab tsi no los nej ho qhia thiab, peb ho sib cog mus ua thiab seb puas tau noj na. Zoo li lub ntiaj teb tam sim no xwb ces kuv ces tsis pom qab mus dab tsi li na. Liaj teb los tsis tau hlawv, mus ub mus no tsis paub mus li. Ces yog li ntawd, xyov lub xyoo tom ntej no yuav noj dab tsi, thawj kawg. Ob xyoo nram ntej ub lub caij ntuj nag twb los txog ntuj twb tsis los nag. Ob xyoo no caij ntuj nag ntuj qhib tshiab ntuj tsis los nag ntuj los cua. Xyoo 2020 no twb tsis tau txog caij ntuj nag los nag los sim lug li no xwb xyov yuav noj dab tsi. Xyov tes lub ntiaj teb no yog nws laus dhau lawm es nws thiaj li tig lub caij lub nyoog los mus tsis dhau lawm los xyov tes yog tib neeg ntiaj teb phem dhau lawm ua kev phem kev qias ua teeb meem ntau tsav ntau yam es ntuj chim siab es ntuj thiaj txhob txwm tso dej tso nag los tsis yog caij no los tsis paub li na. Xyov tes txhawj xeeb xyoo no xyov noj dab tsi cov kwv tij.